Oke, kelas kelas mana salam enggak? Jadi salam sejahtera, Cikgu. Salam sejahtera, Cikgu. Oke, salam sejahtera semua dulu. Terima kasih, Cikgu. Oke, mana-mana yang tidak dapat fakta, sila angkat tangan dan bagi tahu cikgu. Jangan sudah pertengahan baru kamu cakap dengan cikgu. Cikgu, saya tidak nonton. Cikgu, saya tidak paham. Cikgu, saya tidak dengar. Hari ini kita mau buat aktiviti santai-santai saja. Jadi, kalau mau tolong beri kerjasama. Ada lebih yang kurang? Cikgu lebih. Itulah cikgu bilang, kamu mengambil catatan kawan. Cikgu lebih. Masih lepas. Oke. Cikgu, Cikgu hari ini mau tunjuk pembelajaran. Rinawi. Memandangkan kita ada masalah kalorimetrik, kita terpaksa gunakan secara manual. Cikgu, mana kurang? Oke, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua pelajar. Oke, untuk minggu ini kita masih lagi dalam topik pantun. Pada minggu lepas kita telah mempelajari pantun. Apa pantun yang kita pelajari pada minggu lepas? Ya, betul. Pada minggu lepas kita telah mempelajari satu pantun, yaitu pantun alam remaja. Oke, pantun yang kita pelajari pada minggu lepas menyentuh mengenai ibu bapak dan anak. Oke, pada minggu ini kita akan mempelajari pantun yang baru, yaitu akan menyentuh pasal budi. Oke, kelas. Cikgu mau tanya, apakah yang dimaksud sebelum itu? Apakah yang dimaksudkan dengan harimau mati meninggalkan belang, manusia mati meninggalkan nama? Siapa tahu? Ada siapa tahu? Kurang tepat, tapi kamu boleh coba lagi. Oke, yang di belakang sana. Ada siapa tahu? Oke. Maksud peribahasa yang cikgu beri tadi adalah setiap manusia dikenang karena bakti masa hidup. Maksudnya di situ, apa yang kita buat hari ini akan dikenang oleh orang. Jika kita berbuat baik kepada orang, ianya akan meninggalkan kesan baik dengan masyarakat. Tetapi jika kita buat keburukan pada orang lain, dia juga akan meninggalkan keburukan pada masyarakat. Oke. Kelas. Pada hari ini kita akan belajar satu puisi tradisional, yaitu pantun budi. Oke. Cikgu tanya kamu pasal peribahasa tadi adalah cikgu mau kamu kaitkan betapa, dan kamu tahu betapa pentingnya budi dalam hidup. Seburuk apapun kehidupan kita hari ini, seteruk
apapun kita punya hidup hari ini, jangan berhenti untuk melakukan ataupun berbudi dengan orang lain. Sebab seperti yang kita tahu, budi yang baik akan dibalas dengan oke, betul. Oke, kelas. Sebelum cikgu mendengarkan kamu puisi pada hari ini, cikgu mau kamu tahu apa objektif kita pada hari ini. Oke, kelas. Objektif kita pada hari ini, kamu sekurang-kurangnya boleh mendeklamasikan puisi tradisional yaitu pantun sekurang-kurangnya 1 rangkap. Maksud dia, apabila kita belajar pada hari ini, sekurang-kurangnya setiap daripada kamu mampu untuk mendeklamasikan pantun ataupun mampu berpantun dengan betul, dengan intonasi yang betul. Oke, untuk cara berpantun nanti juga akan berdengarkan kamu. Oke, seterusnya kita akan objektif yang kedua adalah mengenal pasti. Kamu akan mengenal pasti tema, nilai murni, dan menyatakan maksud pantun. Oke, kelas. Untuk sekarang, cikgu mau kamu relax, kamu duduk diam-diam, kamu dengar. Dan cikgu mau kamu menghayati macam mana cara berpantun. Mungkin minggu lepas cikgu kurang jelas untuk bagi kamu macam mana cara berpantun dengan betul. Jadi pada hari ini cikgu mau kamu dengar dan hayati cara berpantun dengan betul. Boleh semua? Boleh. Kau ulang balik. Yang murid-murid diminta fokus. Oke kelas, itu dia puisi yang kita pelajari pada hari ini, yaitu pantun budi. Oke, kalau kamu dengar tadi, pantun itu terdapat, kalau kamu boleh rujuk nota yang cikgu beri, pantun yang kita pelajari pada hari ini terdapat 7 rangkap. Oke, setiap rangkap pantun dia mempunyai 2 pembayang dan 2 maksud. Maksudnya di situ 2 baris yang pertama merupakan pembayang ataupun maksud dia tidak maksud, dan yang kedua adalah maksud daripada pembayang tersebut. Boleh paham semua? Boleh. Oke. Untuk pantun, cikgu tidak tulis di sini, tapi cikgu ada tuliskan tema, persoalan, gaya bahasa, dan bentuk pantun. Oke, cikgu mau kamu rujuk nota. Oke. Sebelum itu, cikgu mau terangkan apa aspek yang kita pelajari pada hari ini. Oke. Oke, kelas, untuk pembelajaran kita hari ini akan meliputi maksud pantun budi, kedua tema dan persoalan, dan yang ketiga ciri-ciri dan gaya bahasa, 4 nilai murni dan pengajaran. Jelas semua? Ya. Oke, kelas. Di sini cikgu ada nyatakan
maksud setiap rangkap. Oke. Cikgu mau untuk maksud yang pertama boleh baca sama-sama. Cikgu mau ramai-ramai kamu baca. Boleh? Boleh. Oke. Rangkap yang pertama saja beserta maksud. 1, 2, 3. Benang air di laut sampai boleh pulih nanti tergenang berbuntut budi yang baik rasa hidup. Oke, maksudnya Budi yang baik pasti dikenang dan menjadi saudara. oke, kelas. Oke. Kalau kita lihat rangkap yang pertama, budi yang baik pasti dikenang dan menjadi sebutan orang. Macam cikgu katakan tadi, apapun kita buat di dunia ini, baik kah buruk kah, pasti akan dikenang. Tapi kita boleh lihat persekitaran kita pada hari ini. Kita buat 1000 kali kebaikan dan kita buat 1 kesilapan. Orang melihat yang mana? Kebaikan kah kesilapan? 8. Oke. Itu dia mentaliti yang patut kita ubah dalam masyarakat kita pada hari ini. Kenapa cikgu mau cakap begitu? Kalau bukan kita yang ubah, orang bilang pemikiran ataupun paradigma begini, tidak orang lain yang akan ubah. Jadi kita yang kena ubah persepsi sebegini. Sebab orang hari ini dia akan terus menjurus kepada keburukan berbanding kebaikan. Jadi apapun orang melakukan keburukan dengan kita, tolong ingat juga kebaikan dia. Oke, seterusnya kita pergi ke rangkap yang kedua. Oke, rangkap yang kedua, yang purik pundi, yang merah saga, yang baik budi, yang indah bahasa. Maksudnya di situ orang yang baik mempunyai budi dan bahasa yang tinggi. Di sini kita boleh lihat orang yang baik tuh kita bukan sahaja boleh lihat dari personality dia, tapi apabila dia bercakap, dia berbahasa, dia bertutur, kita boleh lihat, kita boleh tahu. Macam contoh, bila cikgu cakap kasar, kamu boleh nampak, oh cikgu ini memang jenis orang kasar. Dan bila kalau cikgu cakap lembut, cikgu ini orang jenis yang lemah lembut bila berbicara, begitu. Sebab orang boleh menilai daripada percakapan kita. Itu maksudnya bahasa yang tinggi. Oke. Seterusnya rangkap yang ketiga, bunga melati, bunga di darat, bunga seroja di tepi kali, hina besi kerana karat, hina manusia kerana tidak berbudi. Oke, maksudnya situ orang yang tidak berbudi bahasa akan dipandang hina. Samalah macam cikgu cakap tadi, oh kalau kita melakukan keburukan nih, orang akan cepat ingat, orang akan cepat nilai kita dan hukum kita. Jadi oleh kerana itu dalam kehidupan, kalau boleh, bila kita mau melakukan perkara yang buruk, fikirkan, renungkan ataupun pikir masak-masak sebelum melakukan perkara yang buruk. Boleh dengar semua? Oke. Rangkap yang keempat, bunga Cina di atas batu, jatuh daunnya ke dalam ruang. Adat dunia memang begitu, sebab emas budi terbuang. Oke. Rangkap yang keempat bermaksud sudah menjadi lumrah hidup, kekayaan lebih diutamakan daripada budi bahasa. Maksud dari situ kita boleh lihat pada hari ini masyarakat sanggup melupakan budi berbanding kekayaan. Kerana kekayaan ataupun harta duit, orang mampu gelap mata, orang boleh putus kawan, orang boleh putus keluarga. Cikgu tidak payah cerita panjang, sebab ini jelas, ini realiti. Jadi cikgu mau apabila kamu pelajari pantun ini, aplikasikan dalam kehidupan seharian kamu. Boleh? Boleh. Oke. Untuk rangkap yang kelima, anak beruk di tepi pantai, pandai melompat, pandai menari. Biar buruk kain dipakai, asal hidup pandai berbudi. Oke, maksud dari situ, biarlah kita hidup miskin, yang penting kita berbudi. Maksud dari situ, biarlah kita tidak harta, biarlah orang nampak kita ni, oh dia ni, si Anu ni miskin, si Abu ni miskin. Biar orang kita jadi percakapan orang, tetapi masih ada nilai sisi yang baik dalam kehidupan kita. Sebagai contoh, kita miskin tapi kita rajin tolong orang, kita rajin bila cakap dengan kawan pun kita
cakap lemah lembut, kita tidak mengumpat, kita tidak mengolok-olok kawan gitu. Jadi still orang bilang masih kita boleh jaga kita punya budi bahasa biarpun kita miskin. Oke, itu pantun yang maksud pantun yang kita dengarkan. Oke. Pantun rangkap yang keenam adalah tingkap papan kayu bersegi, sampan sakat di pulau angsa, indah tampan kerana budi, tinggi bangsa kerana bahasa. Maksudnya di situ orang yang berbudi bahasa akan dipandang mulia, manakala martabat bangsa dinilai daripada segi bahasa dan tutur kata. Oke, maksudnya di sini macam tadi, orang yang berbudi akan dipandang tinggi ataupun dinilai baik oleh masyarakat. Tetapi untuk bangsa akan dinilai daripada tutur dan bahasa. Oke. Kalau kita ambil contoh bahasa Jepun, kalau kamu tengok pada hari ini, dorang masih berpegang teguh dengan bahasa Jepun dorang. Dorang tidak mempelajari English. Dorang mempelajari, tapi untuk dorang paham, tapi untuk membangunkan negara dorang menggunakan bahasa Jepun. Kalau kamu perasan, kalau tidak silap teguh, dia punya Perdana Menteri, dia masih menggunakan bahasa Jepun. Apabila dia buat sidang media, dia akan cakap bahasa Jepun. Kalau kamu imbas kembali, Jepun pernah berkata, selepas kena bom Nagasaki, dia cakap hari ini dorang memang kalah. Tapi akan datang, dorang berazam, dorang akan menang dari segi bangsa dorang. Jadi Jepun sudah membuktikan bahwa negara dorang bangkit dari kekalahan, dorang menggunakan bahasa Jepun sebagai bahasa utama dorang. Di Malaysia, cikgu masih lihat kita masih mempunyai kesukaran dalam memartabatkan bahasa Melayu. Sebab satunya Malaysia mempunyai masyarakat yang majmuk, dan yang kedua kita masih menggunakan bahasa Inggris sebagai bahasa kedua. Oke, ingat bahasa Inggris sebagai bahasa kedua, bukan bahasa pertama. Bahasa pertama kita adalah bahasa Melayu ataupun bahasa yang bunda. Oke. Untuk yang terakhir, padang temu padang Baiduri, tempat raja membangun kota. Bijak bertemu jauh hari bagai cincin dengan permata. Oke, maksudnya di sini orang yang bijak akan kelihatan bijak apabila dia bersama orang yang sama taraf dengan dia. Maksudnya, bila kita ni seorang yang bijak, kita akan bertambah bijak ataupun kita akan kelihatan bijak bila kita bersama orang yang bijak. Dan kita akan, kebijaksanaan kita itu tidak akan terserlah bersama orang-orang yang kurang bijak. Cikgu tidak mau cakap bodoh, tapi cikgu mau cakap kurang bijak. Itu maksudnya pergaulan ini sangat penting. Siapapun kita hari ini, kita kena bijak memilih kawan, kita kena bijak memilih kumpulan. Boleh paham semua? Boleh. Habis tentang definisi, tidak beralih kepada tema. Oke. Tema di sini adalah masyarakat yang memandang tinggi terhadap golongan yang berbudi bahasa, kerana bahasa menunjukkan identiti sesuatu bangsa. Oke. Tema ini jelas, kamu nampak dari rangkap ke rangkap, kita dapat lihat bahwa masyarakat memandang tinggi terhadap budi bahasa, dan bahasa itu menunjukkan identiti sebuah bangsa. Dan kita ambil contoh di Indonesia. Di Indonesia, kalau kamu lihat pada hari ini, bila dia punya presiden yaitu Pak Jokowi, ada dia cakap bahasa Inggris bila dia berhadapan dengan orang ataupun wartawan, dia tidak akan bercakap Inggris, dia akan cakap Indo. Itu bezanya. Orang bilang identiti Indonesia berbanding Malaysia. Cikgu tidak merendah-rendahkan Malaysia, tetapi cikgu mau kamu jadikan contoh kita sebagai Malaysia boleh maju dengan bahasa sendiri. Oke. Persoalannya di sini ada 6. Oke. Persoalan yang pertama adalah orang yang tidak berbudi bahasa akan dipandang hina. Macam cikgu sudah cakap tadi. Lepas itu yang kedua, sikap masyarakat mementingkan kekayaan menyebabkan mereka lupa akan nilai budi bahasa. Orang kita buruk macam mana pun, bila sebagai contoh lah di negara ini, kita ambil contoh, kita ambil dalam masyarakat.
melalui gara-gara kekayaan orang boleh putus saudara, gara-gara kekayaan. Contoh, parents dia, ibu bapak dia baru meninggal minggu lepas, minggu ini sudah bincang, kau dapat harta berapa, kau dapat harta berapa, kau dapat harta berapa. Dorang lebih mementingkan kekayaan keluarga daripada dorang berbudi dengan ibu bapak dorang. Contoh, bila ibu bapak kita sudah tiada, kita masih boleh berbakti dengan ibu bapak kita dengan cara kita bersedekah, kita berbuat baik kepada orang tua, kita berbuat baik dengan keluarga kita yang lain. Oke, seterusnya ketinggian darjat suatu bangsa dinilai pada bahasa yang dituturkan. Ini macam direksi terangkan tadi, yaitu Jepun sama Indonesia. Oke, yang kelima, golongan miskin tetap dipandang mulia jika berbudi bahasa. Oke, macam juga cakap, semiskin apapun kita, jangan pernah berkelakuan negatif, berkelakuan tidak baik, karena orang tidak akan paham situasi kita. Orang tidak akan lihat kita miskin kah, kita kaya, tapi orang akan tengok budi pekerti kita. Macam mana kita, cara kita dengan orang. Macam contoh, bila kita jumpa orang, kalau contoh kita janji dengan orang 10.30, tapi kita datang 10.40, orang akan tengok dia punya attitude tidak bagus. Oke. Yang keenam, kebijaksanaan seseorang terserlah jika berada dalam golongan bijaksana. Jadi macam diterangkan dalam kata yang terakhir. Oke. Seterusnya kita beralih kepada bentuk pantun. Oke. Sebelum itu cikgu tanya, ada soalan? Oke, kalau kamu ada soalan kamu boleh tanya cikgu. Kalau selepas ini, kalau sempat kita akan buat activity. Oke. Seterusnya bentuk pantun. Oke. Pantun terdiri daripada 7 rangkap. Seperti yang kita lihat dan cikgu telah terangkan, ada 7 rangkap yang kita pelajari pada hari ini. Oke. Bilangan baris setiap rangkap adalah sama. Tidak ada rangkap pertama ada 4, rangkap kedua ada 4, sampai rangkap ke-7 ada 4 baris, yaitu 2 pembayang, 2 maksud. Oke. Seterusnya jumlah suku kata pantun 4 hingga 7, dan pantun ini berbentuk cerita. Oke, seterusnya gaya bahasa. Oke. Gaya bahasa merupakan aspek yang sangat penting lah apabila kita mengkaji ataupun kita melihat suatu pantun itu, kita kena kaji apa gaya bahasa yang digunakan. Oke, gaya bahasa yang digunakan adalah yang pertama anafora. Apa yang dimaksudkan anafora? Apa kelas? Oke, anafora adalah pengulangan perkataan di hadapan. Sebagai contoh, yang kurit kuning, yang merah saga. Dia menggunakan perkataan yang di hadapan ini, perkataan yang sama. Oke. Seterusnya unsur alam. Oke. Kebanyakan pantun dan sajak dia menggunakan unsur alam untuk memperindahkan lagi pantun sajak apabila kita baca. Oke. Antara unsur yang digunakan adalah air, laut. Ini ada unsur alam yang digunakan. Oke, seterusnya adalah peribahasa. Peribahasa bagai cincin dan permata. Apakah yang dimaksudkan dengan bagai cincin dan permata? Ada siapa tahu? Oke, kalau kamu tidak tahu, cikgu mau kamu buat catatan. Maksud bagai cincin dan permata adalah secocok atau sepadan. Itu maksudnya. Tapi peribahasa yang sama maksud dengan bagai cincin dengan permata ada satu lagi yang cikgu tahu, yaitu bagai pinang di belado. Itu kamu boleh gunakan, dia sama maksud. Oke, seterusnya empat tulis. Oke. Untuk seterusnya adalah personifikasi. Bijak bertemu dengan jauhari. Personifikasi ini adalah maksudnya perkataan yang menggunakan sifat manusia ataupun menunjukkan personality seseorang. Itu yang dimaksudkan dengan personifikasi, yaitu bijak bertemu dengan jauhari. Apa maksud bijak bertemu dengan jauhari, kelas? Cocok ataupun sepadan. Oke, untuk bijak bertemu dengan jauhari
setara. Maksudnya orang yang setara. Bijak maksudnya bijak. Johari bermaksud orang yang cerdik pandai. Ataupun Johari juga boleh dikenal pasti sebagai ahli saudagar. Tapi kebiasaannya yang digunakan oleh maksudnya orang yang cerdik pandai. Oke, repetisi. Repetisi adalah maksudnya pengulangan. Oke, kalau kita nampak, kalau kita lihat rangkap ini ada pengulangan perkataan budi, yaitu pada baris keempat. Oke, seterusnya responsi. Maksudnya pengulangan perkataan yang sama di tengah ayat. Sebagai contoh, indah tampan kerana budi, indah bangsa kerana bahasa. Jadi, apa perkataan responsi di sana? Kelas? Oke. Seterusnya kita beralih kepada nilai dan pengajaran. Oke. Untuk nilai dan pengajaran, kalau kamu mau jawab, kalau kamu tahu sudah nilai dia, kamu pasti boleh buat pengajaran. Karena contoh nilai yang pertama berbudi bahasa, dan kita jadikan dia sebagai pengajaran. Kita mestilah sentiasa mempraktikkan ataupun mengaplikasikan amalan berbudi bahasa agar dipandang mulia oleh masyarakat. Oke, seterusnya nilai yang kedua mengenang jasa. Oke, seterusnya kita hendaklah mengenang jasa orang yang telah berbudi bahasa dengan kita. Maksudnya bila orang buat baik dengan kita balas dengan kebaikan. Dan bila orang buat keburukan dengan kita balas juga dengan kebaikan. Sebab tidak ada apa-apa yang kita dapat apabila keburukan dibalas dengan keburukan. Boleh paham semua? Boleh. Oke, seterusnya yang terakhir kebijaksanaan. Oke. Pengajaran dia, kita disaran menjadi golongan yang bijaksana agar dapat membangunkan bangsa dan negara. Itu maksudnya kamu perlu belajar bersungguh-sungguh, jadi orang yang berguna. Sudah kamu belajar jauh-jauh, kamu balik ke Malaysia, bantu negara kita untuk menjadi negara yang cemerlang, untuk menjadi negara yang terbilang. Karena pada masa kini negara kita tengah kekurangan pemudi-pemudi yang berkaliber untuk memimpin negara, untuk menaikkan lagi nama Malaysia di seantero dunia. Oke kelas, boleh paham? Boleh. Oke kelas, sebelum kita pergi ke aktiviti kuis, cikgu mau macam biasa kita akan deklamasikan pantun. Oke, untuk aktiviti deklamasi pantun, cikgu mau buat dalam kaedah yang berbeda, mungkin sama pada minggu lepas, tapi cara pemilihan yang berbeza. Oke, cikgu mau dari sana akan angkat tangan, macam contoh dia angkat tangan, angkat. Sekiranya musik berhenti, maka kamu lah orangnya yang mendeklamasikan saja. Boleh paham semua? Kita dari dia, kawan itu akan pasang musik, kamu angkat tangan. Selama mana musik itu masih pasang. Siapa yang takut angkat tangan juga akan pilih secara terus. Boleh semua? Yes. Cikgu akan mulai dari sini. Cikgu akan pasang musik. Kawan cikgu akan pasang musik nanti. Di mana musik itu akan berhenti, kamu akan angkat tangan. Dan bila musik itu berhenti, siapa orang yang angkat tangan terakhir, dia akan mendeklamasikan pantun. Cikgu mau kelas dengar arahan. Cikgu mau dari belakang begini. Ya udah. Jadi cikgu tak mau ada yang mengelak. Sebab sini ada 3 cikgu, 1 cikgu di belakang, 2 cikgu di hadapan. Jadi kamu tidak boleh. Ya kelas, kita mulai. Boleh. Saya masih lagu rock. Amin. Kalau tidak terjadi.
percobaan. Oke, kan? Gitu, kalau gitu kasih berhenti musik. Orang yang terakhir sekali angkat tangan dia akan bantu. Boleh paham semua? Kita buat aktiviti santai, jangan kamu stres. Salah ada apa? Ini kita santai-santai. Boy bang kenapa? Berangkat tuh. Sana. Wah, dia tengok panggil dia tengok panggil dia tengok dan angkat tangan. Asli. Ya. Enggak, kamu angkat Oh. Nah. Boleh Bahasa. Oke, jadi. Lah. Oke. Plus. Kita marah kalau salah. Kita cakapkan kita santai-santai. Oke. Pergi ke Supaya kedai ibu membeli kasih bakso, kamu balik bakso habis. untuk pertanyaan pertama. Kamu dengar dulu baru kamu bantu. Ikutkan. Cepat-cepat kan? Tenang. Sampai kulit budi tanjung. Hati terkenang, mulut menyebut. Budi yang baik rasa dihidup. Rasanya. Terima kasih Dewi. Ya. Kamu jangan ketawakan kawan kamu. Kita orang bilang sokong kawan kita. Kita kawan kita juga. Ayo. Angkat. Dun. Ulang ke sana. Jangan laju. Selesai. Eliska. Iya, ada katanya. Eliska. Ngarang kau minta cerita kau minta tolong bilang. Dengar dulu. Baru jemput. Yang puri pundi, yang meresaga, yang baik budi dan indah bahasa. Terima kasih. Apa beza kos dengan penduan? Siapa nama dia? Oke, nama yang ketiga. Jauh dulu sana. Dia cocok lagi. Buatnya sini buat orang kan? Bunga seroja di tepi kali. Sulawesi karena barat. Kenapa? Karat. Tidak manusia tidak berbudi. Oke, terima kasih. Oke, seterusnya. Nah, yang jelas. Depan dia. Wih, agak-agak lah kami ni. Tengok juga kan ni. Yang kamu. Nih. Kita mengaku. Ngaku. Tunggu. Kelas, tolong. Berdiri kasih kawan kamu berdiri. Berdiri di sana ya. Yakin tuh. Minggu lepas kamu sudah kan, tapi minggu ini belum mau dengar kamu lebih yakin dari minggu Yang mana lepas. tuh keempat? Ya, mantap yang keempat. Oke, sudah dengar. Tidak yakin. Wih, dengar baca dulu. Tuh.
Baca aja. Cikgu tidak berani, Bang. Berani bisa. Iya, Pak. Cikgu yakin. Tapi gitu di tahu punya kawan. Kamu baca dan kamu ikut intonasi yang tadi. Kawan-kawan kamu semua di sini kamu imagine ya. Kamu bayangkan dia semua satu kamu. Mau juga bermelodi kan, Cikgu? Kenapa tidak bisa? Kita Baca ini. Cepat lah, wala. Baca aja. Emon, bahaya nih, Bu. cepat kawan-kawan kamu yang tidak sabar. Kita di atas batu, jatuh daunnya memang kuat. Ada artinya memang begitu, sebab emas budi terbuang. Ketawa pil. Iri bangkot. Terima kasih kerana mencoba. Berangan dia ucapnya. Bacot. Lanjut dari belakang. Bapuan apa ya di tengah bulan. Pelan-pelan dong. Bani bang. Tidak apa. Anak duduk di tepi pantai, pandai melompat, pandai menari, biar kait, biar hidup pandai berbudi. Santai bu. Biar kenyek. Santai nyangkul kamu. Bila kita berpantun, kita mesti ada emosi. Jadi kita jangan berkamu. Oke, terima kasih. Seterusnya. Kait santai gitu. Depan. Siapa namanya? Aikal. Oke, Aikal. Aikal. Sabar Pak Bangki. Oke, Aikal. Silakan. Tingkap papan kayu persegi Gelai pulau bangsa indah tampan kerana budi tinggi bangsa kerana bahasa. Oke, terima kasih Aikal. Angkat buat lo. Dapat angkat tangan dapat ya. Kasih ulangi. Depan di sini. Sudut ya. Kasih dia minta. Siapa namanya? Padang temu padang kayu duri tempat kamu membangun kota. Jam bertemu pada sini yang mana. Oke, terima kasih. Begini objektif kita yang pertama. Cikgu bukan suka-suka, cikgu bukan kasih kena kamu, tapi cikgu mau melatih kamu supaya biasa bercakap di hadapan. Supaya itu jadi orang yang bijak ataupun orang yang pandai, kamu kena berani untuk bercakap di hadapan. 1-2 kali kamu bercakap di hadapan, memang kamu tidak akan lari daripada masalah gugur. Kamu tidak akan lari daripada masalah akan salah cakap, akan tidak jelas. Itu memang masalah biasa. Tetapi apa yang menjadi masalah utama dalam diri kamu adalah tidak berani mencoba. Boleh paham semua? Boleh. Oke?
berbakti masa yang ada itu juga ambil masa sedikit tapi tidak terlalu lama, itu ada bagi latihan. Oke, latihan ini cikgu mau kamu jawab dalam masa 5 menit. Di sini ada 5 menit soalan, ada 5 menit dan cikgu bagi masa 5 menit untuk menjawab. Dan jawaban kamu cikgu mau kamu baca ikut cara tadi. Tadi cikgu akan pasangkan musik dan cikgu akan pilih secara random dan cikgu akan pilih soalan untuk kamu jawab. Boleh paham semua? Boleh. Oke, cikgu bagi masa 5 menit untuk kamu jawab. Jawaban semua ada yang tahu disediakan, tidak tahu cari. Ambil bah. Berapa banyak kurun? Sudah ada bah. Ada lebih lagi. Ibu lebih. Sudah ada. Aku lagi. Oh, masalah. Oh ini ya, woi. Sekarang 125, 1,5 kita bincang. Oke? Cikgu dalam tekan. Tambah sedikit. Oh, ada juga. Lepas 5 menit, cikgu mau kita bincang. Oke? Rugi kan. Cikgu ada lebih cikgu. Hilang. Karena bawa. Mau bawa balik. Oke, untuk soalan keempat dan kelima kamu boleh jawab ikut pendapat. Tiada yang salah. Ada pendapat. Kalau kamu mau, kamu punya pendapat lebih baik, kamu berikan contoh. Kamu boleh ambil contoh dalam kelas, kamu boleh ambil contoh di sekitaran. Kelas, jawab betul-betul. Semua yang masalah di 3 menit. Jangan takut salah apabila kamu menjawab soalan. Saat cikgu nak marah, nanti kamu berani mencoba. Juang mimpi be. Jalan marah yang dang.
Karin. Sejarah. Alia. Alia. Wait, Alia. Walang pa ikaw. Tingnan udah pun makan itu. Kawan. Ito yung next akin. Oke, kelas masa telah tamat. Seminggu lagi seminggu. Oke. Sampai kamu tahu jawaban kamu masih boleh menjawab. Oke. Dalam masa yang sama kamu kena fokus. Kita tadi. Oke, Cilu diri boleh mulakan. Kita akan menjawab soalan kaidah tadi. Ayo, bulat tadi. Soalan pertama, soalannya bolehkah maksud yang disampaikan oleh beliau rangkap ke-6 rangkap yang ke-6 dan ke-7. Oke, untuk kamu rangkap yang ke-6 saja. Nanti coba cari yang lain. Rangkap ke-7. Apa maksud rangkap ke-6? Di rumah kamu baca apa? Istilah kawan-kawan. Maksud rangkap yang ke-6. Yakin tidak? Di dalam kita juga ada nyatakan jawabannya. Di kelas, tolong fokus dengan kawan-kawan. Orang yang berbudi bahasa akan dipandang mulia, manakala martabat bangsa, nilai dan segi bahasa dan tutur kita. Bukan darah. Jawaban kamu tepat. Sekarang pasti menjawab soalan. Jadi Zara. Dan rangkap yang ke-7 sama soalan yang sama. Rangkap yang ke-7. Siapa namanya? Persoalan yang kedua. Dia ada 2 persoalan yang cikgu ketengahkan. Baca ya, apa 2 persoalan yang cikgu telah ajar tadi yang cikgu telah mahu. Persoalan dia bukan ayat, dia cuma perkataan saja. Ya, persoalan itu maksudnya itu ya persoalan. Ingat nilai itu. Baca.
berbudi bahasa. Seterusnya. Irfan. Dua pengajaran. Nomor Dua pengajaran. Nomor 3. pengajaran. Dua pengajaran yang terdapat dalam pantun ini. Kata sebutkan dua pengajaran. Budi bahasa dan Itu nilai. Dia punya pengajaran ada dua ayat yang panjang. Hah? Dia punya pengajaran ayat yang panjang. Kita mestilah sentiasa mempraktikkan kita mestilah pandai berbahasa dan terusnya. bersopan santun bila bercakap dengan orang. Oke, terima kasih. Oke, kelas pengajaran kamu boleh juga benar pengajaran sendiri, tapi sebaiknya apabila kita sediakan juga disediakan pengajaran. Pengajarannya yang pertama adalah kita mestilah sentiasa mempraktikkan amalan berbudi bahasa agar dipandang mulia oleh masyarakat. Dan yang kedua adalah mengenang jasa. Kita hendaklah mengenang jasa orang yang telah berbudi bahasa kepada kita. Seterusnya. Soalan yang keempat. Soalan yang keempat adalah pada pendapat Anda, apakah orang tidak berbudi bahasa dipandang hina oleh masyarakat? Apa pendapat kamu? Tidak tahu juga. Ya, salah, betul, bahkan tidak. Tapi kamu mencoba. Ini gambar soal Tiga dia anu dia. Sudah. sudah cakap. Kau belum minta. Kita kesungguhan masa. Lebih masa. Sikap masyarakat yang mementingkan kekayaan menyebabkan mereka lupakan nilai budi bahasa. Oke. Untuk soalan yang keempat, pada pendapat Anda, mengapakah orang tidak berbudi dipandang hina oleh masyarakat? Karena memang sudah menjadi lumrah kehidupan kita. Orang tak berbudi, dia pasti akan dipandang hina. Sebab sudah Orang berbudi ambil tidak contoh. berbahasa. Bila kita melakukan kejahatan dengan orang lain, kamu suka? Itu sebab orang akan pandang hina. Jawabannya sangat senang. Oke, untuk yang kelima, yang terakhir. Kan dia bro. Tetap Next. Nomor 5, 2 langkah. Sebutkan 2 langkah. Dua langkah.
cepatlah Pak. Hai. Undang-undang. Oke, pada pendapat Anda mengapa keamanan berbudi bahasa semakin terpinggir dalam masyarakat? Berikan 2 langkah untuk mengatasinya. Yang pertama, tunjukkan teladan yang baik. Kamu sebagai kita sebagai manusia, kita kena mengulangkan untuk orang lain supaya kita menjadi teladan orang lain akan ikut. Jadi budi bahasa itu akan menjadi ikutan orang lain. Yang kedua, diterapkan dalam mata pelajaran sebagai contoh pendidikan moral, bahasa Melayu, dan mana-mana subjek. Bila cikgu mengajar, cikgu terapkan dan kamu bahwa budi bahasa ini sangat penting. Oke kelas, oke selesai kita punya aktiviti pada hari ini. Oke, cikgu ucapkan terima kasih kepada kamu semua. Oke, 3 kelas, cikgu mau buat conclusion, cikgu mau buat kesimpulan. Oke, kesimpulannya pada hari ini kita telah mempelajari pantun tentang budi, bagaimana budi itu sangat penting pada masyarakat kita hari ini. Bang Oke, Boni. kelas. Sebelum cikgu rumuskan, cikgu mau 1 orang bagi cikgu apa yang kamu pelajari pada hari ini. Yang lagu. Pantun. 1 orang saja. 1 orang berdiri, cakap apa yang kamu pelajari pada hari ini. Aku nyanyi, stop. Hari ini. Kalau tidak ramai-ramai lah kamu cakap. Apa yang kamu pelajari pada hari ini kelas? Kita berbudi bahasa. Orang berbudi. Oke, untuk hari ini cikgu sudah dapat mengucapkan kamu. Oke, terima kasih kepada yang berani untuk berpantun dan berani mencoba jawab soalan. Oke, di dalam dunia ini tidak ada salah untuk mencoba, tapi yang salah bila kita tidak mencoba. Oke, jadi cikgu harap lepas ini kamu banyakkan membaca, banyak bila cikgu baca soalan teliti dengan betul. Boleh dengar semua? Oke, kelas diri. Terima kasih cikgu. Terima kasih, Cikgu. Terima kasih semua. Ranoi. Mati.